¿Cuánto te costó tu moto y qué moto tienes? Tengo una Pulsar N250 y me costó 63 más o menos. Ok, ¿le has hecho alguna modificación o algo por el estilo? Nada, así como está, ¿A cuánto la has levantado? hasta 135. Me llamó mucho la atención tu disfraz, ¿cuánto te costó? La agarré en Mercado Libre, me costó 230 creo, estaba en promoción. Wow, un 10 por tu disfraz. ¿Una recomendación a un biker en su primera rodada? Pues en una rodada siempre tienes que ir al tanto, o sea, porque en cualquier momento puede causar cualquier accidente, tienes que siempre ir espejeando y relajado.